Lamdam asida chakhong hongba madi nungai yaifaba marang kaiba pinabinaba ngasi lamdam asiki miyam maruoina meitai singna imoinu ima irat thongni thoram pangthoknari tongan ba laikai singda imoinu irat thongni thoram ayuktagi hauduna pangthokli iramdam inat yokhat lupna sinduna ima imoinu irat thongni thoram kakwa lairimbi iraima imagi lampakta ngasi pangthokhi Lining Thosana Mahi Temple Board na susinduna thauramasi ayuktagi hauna pangthokhi Yumnam laikai de leiba ima yumjau lairembi dasu imoinu imagi irat thongni thoram pangthokhi Miyamna imoinu imagi mafamda athen pot katuna chak honga hongba khunjau leichauba pinabinaba thongni jakhi yumthong khuding dasu yumgi funga lairuda imoinu ima khurumjaduna pangthoknaba sem sanari loinana mafam kayada numidangi matamda maigi leiteng sing thamduna thoram pangthoknaba su sem sanari